Y awo, Cadochi Kock cu deporte. E mexicano Jose Chon Cepeda a keda elegi pa e team di Money Man como sparring partner. E mexicano ta bringa den categoria di 140 liber, tin 22 pelea gana, di cual 19 pa knockout y ta robesa. Cepeda a bisa cu su unico funcion cu e team di Mayweather ta sparia cu nan ta mir'e como un boxdor similar na Pacquiao. E studiantenan di IPA ta pasa test con pa duna les di movecion. Studiantenan di IPA cu ta studiando pa bira docente den nan vak tin e parti di gem cu ta movecion y salud y a pasa un test con pa duna les di movecion cu alumnonan di Filomena College. Den nos klas nos ta 22 alumno. Nos ta awe ta un dia, e ta un dia hopi interesante paso nos ta kuminsá ku e dunamentu di lès ku tur eseinan ke pa den metodiek didaktiek nos ta bezig ku tur lokual nos a haña dure di dia ku skol a kuminsá pa over di dunamentu di lès. Awoki nos tin ku ègt ponele den den realidat. Pasobra nos tin ku hasi e realidat ke men awe nos a bin pa promé bia nos a bin duna lès di bewegingsonderwijs. Kon pa duna lès a base di e puntonan, di e kriterianan ku nos tin den nos buki di teoria ku eseinan ku nos ta hañando na skol. I ya, e lès mes ta bai, nos ta hasi un lès voorbereiding den duo, ke men nos tin un stage duo nos tur, anto den duo nos tin ku hasi e lès voorbereiding di ocho minüt. Nos ta presentá e lès voorbereiding na nos menernan pa nan bai di akort ku e ta bon ku eseinan a base di e kriteria ku nos a haña den nos buki pa nos por present'é awe dilanti di e muchanan di skol pa nos mes test nos mes tambe kon kon e ta bai duna otro feedback wanneer besei nos tur ta sinta riba tribuna tambe pa wak tuma anotashon di kon e ta bai di un pa otro pa duna e feedback pa wak kiko ta bon kiko por mehora i na unda nos mester touch ainda pa e kos korekto korekto tur kos ta pa adjust ainda pa nos por ta e futuro den den enseñansa di bewegingsonderwijs kinanan pa yuda e muchanan di awendia pa tin un mihó futuro den bewegingsonderwijs. Un di e parti importante no, ta e parti di moveshon i boso ta konsentrá hopi riba esei tambe. Nos ta konsentrá hopi riba moveshon i tambe riba salud. Pasobra si bo wak bon, awendia kome insel o no salud ta asina fásil i asina asina bo ta yega na dje asina lihé ku e ta moeilijk pa bo por konsientisá un mucha pa bisa el ku esaki por wòrdu komí, pero pa bo kome esaki bo mester move tantu ora, tantu minüt, tantu kaloria bo mester kima pa bo por verwerke bèk for di bo sistema. Kaminda ku por ta si bo kome un simpel fruta ya bo ta den un rumbo mas fásil, bo bida ta mas saludabel, bo tin bo mester hasi ehersisio, esei ta souiso. Tur hende mester hasi ehersisio, bo mester move ta tene bo kurpo saludabel, bo sanger ta flow mihó. E mester hasi ehersisio pero e ta hasi el mas fásil ku bo no ta bai sufri di di kebransa di salud, ku bo peso ta bai subi in sin ku bo tin gana pa e subi, ke men e ta hasi bo bida un bida hopi mas saludabel, hopi mas fásil i asta e konsentrashon ta bira mihó dor di simplemente hasi e bewegingsnan den moveshon ku bo ta haña na skol. E ora na Merca no a cambia ainda, te cu djadumingo e ta bay cambia. Asina ta djasabra awor pa nuebe ora y mei e anochi di boxeo aki na ATV. Tende ora nuebe ora y mei boxeo aki na ATV. Y ripeticion di Curason pa Deporte ta djadumingo pa diesunora y mei di mainta. No perdele. Ronnie?